Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani aijja onorar moto kessú zoruri hotá loi aiccí, añárar Rohingya koumor. Aijja 12 tarík, 4 mac 2025. Fottí ekzone video saiyóre zeddúr faro eddúr share goríba. Ar video saiyóre añára onoráttu ki gorá foribó de, no foribó de, ki goríyum de, óine no, yiánore báfa sinta goríyum. Toi ó Rohingya báiyain, añára ki báfidde? Añára honnán báfidde, añára ki goijjúm de? Aññí de aijjó foijjonto eéngorí gola fáçi felidde, aijjattú boóut din age lóti, zedin lóti añárar uore ekkán hádesa óiye, édin lóti guzoridde báiyaindóre, Rohingya báiyaindóre, ar nojuwan báiyaindóre. Becá-becí guzorir, onorá guzorar gín ki gorór? No buzír. No buzír de no, yíanolla bóli, aijjar yíano onoráre yían buzáibolla bóli gorídde. Bangladecór muhájir kemot Arkanor bútore zedún niki añárar Rohingya musolman ókkol así, beggúnottún hók lager né, dec lager né, ar nizottún laçí cúça lager né, ar nizottún laçí dóriyoré kuaic goittó mone hoór né, obbác goittó mone hoór né? Onorá beggún militeri ói faribá né? Rohingya koum ki militeri boniyoré moillé bála óibo? Náki ene bou fuain dhákot tuloiyóre, eéngoríyoré, gúnzai táile, gúnzai tákiyoré moillé bála óibo? Yían de añára ziyót moijjúm, yían de honó añár dec no, añár zaga no, añár meçi no, añáre hobor hoçé dibo? Añáre hoborgán hoçé dibo? Añár hoborostán hoçé óibo? Onoráttu ek lombor má fusá loidde, úde ekkán zinis. Añára zudi moridde zudi óile, añára zudi moridde zudi óile, añáráre hoborgán hoçé dibo? Ziyán niki okezu zaga asé, zaga yíanor mazé añáráre dibo goi de. Añárár dec no de tolla, añárár hoborostán no de tolla. Zodi añárár decót óile ká, sairó dhákottú gíra diya, añár maa baf asé, añár nana nani asé, añár dada dadi asé, añár egana guccí asé, hoborostán yíanot, yíanor mazé añáre loi zai diboi. Decót óile. Toóu añáráttu zaga yían lager né? Zodi yían zodi lager de zodi óile, ó báiyain, ar bou fuain dhákot tuloiyóre onorá no gúnzaita. Ó bodda ókkol, onorá ar Arkanor zobin eri no dita, etok bosór eri diyó, diyó. Onorár mon mozin gorí zodi solto mone hoódde zodi óile, onorá meérbani gorí, onorá Allar waste ar endilla gorí gúnzai no tákita. Añára hon ebbe homot 1 lak fouji óile boni, edún bana no foribó, beggúnottú gorá no foribó. 1 lak fouji óile añára boni, Rohingya koumor fouji. Ar noóile añáráttu thaim aiyér de, beci ocántir thaim, ar noóile ocántir thaim yíanor mazé añárár dec añáráttu adduí ói zaiboi de. Adduí ói zaiboi de. Ze felain duniyar dhoóñr dhoóñr racthor ókkole gorér, yián loiyóre añárár dec añáráttu adduí ói zaiboi de. Añára ódode ar ekzonor gulamit tákiyum de. Ó báiyain, tuáñráre honó gail diya homot de noó, bazi ókkol. Tuáñráre honó gail diyóre hoóidde noó. Añáráttu hát dui ói zaiboi de tálla, ar ekzonor muhtáj bana foribó de tálla, ar ekzonor fiçor uore táa foribó de tálla, Añí e hotágan hoóidde. Añáráre loiyóre duniyar dhoóñr dhoóñr dec ókkole añáráre loiyóre ki goittó saádde? Añáráre loiyóre bizines goríbolla saádde. Añáráre loiyóre ham goríbolla saádde. Yián onoráre sóge dekídde tolla bóli onoráre hotá yián hoó zadde. Añára zodi 1 lak fóuji zodi Arkanor zobinor mazé uiththí de zodi óile, añáráre honó dece ar honó praniye, honó kiyá añáráre lari nofaribóu. 1 lak fóuji zodi añára bonidde zodi óile, añáráre honókiye aimmai nofaribóu. Añárar dec añára faiyúm. Añárattú 1 lak fóuji bona foribóu. 40 lakor mazé 1 lak fóuji boni kiyá nofaré bazi ókkol? Eé? Aró ekkon 40 lake onoráre, onorár zedún niki zorurot asé, edún beggúnoré fura goríbou. E háñtzone ziíne niki nogorér, iíne uddúa goríbou. Onorá zodi 1 lak fóuji zodi Arkanor zobinor mazé tíaiyó de zodi óile, eçé honó morotfua onoráre, onorár zorurot fura gorí nodibó de, endilla honókiya nái. Añára Ruáingga koumor dil endilla norom, endilla ocántit. E dil yián zodi cánti goródde zodi óile onorá Arkanor zobinor mazé onoráre naháiyoré hábaibóu, naháiyoré dibóu. Yián hotá mone rakíyo. Onorá noóile soó. Añára ekkán góttun uggúa uggúa fua militeri ká boni nofaridde. Dec zodi azad óile, Ruáingga koumor hókumot óile, éttomma guccá noóiba, añár fua uggúa militeri nogolar. Añár fua gorib de tolla, añára gorib de tolla, en nohoibá. Ó bazi ókkol, en hoó noforibán. E óite onorá militeri boni zogói. E óite onorá larai jeneral boni zogói. E óite onorá fóuji boni zogói. Ek góttu ezzon, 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 ezzon óile dua. 1 lakottú beci óibo né bazi ókkol? Eé? Ek femilittún ekzon ekzon zodi fóuji bonile 1 lakottú beci óibo né? Añára onorá saikar óiyi de. Eé? Argún báiyain argúne hábo kená maa baforé? Bái boinaindóre hábo kená? Uggúa bái kurbani dile keno? Uggúa fua kurbani dile keno? Ó maa baf ókkol, ó mor maa ókkol, ó mor baf ókkol, onorá uggúa fua kurbani Allar rastar mazé dile keno? Ruáingga koumolla aró sairgúa fañssúa báiyain, sairgúa fañssúa bóinain, góror mazé onorá íin soó na. Uggúa fua Allar rastar mazé kurbani gorí félo na. Yián kiyá nofaródde bazi ókkol? Añára zodi decór bacinda bointo mone hoilé, añára zodi decola bointo mone hoilé, añárattú e hammán beci zoruri óiye de yián dahá zar de. Ar noóile añárar honó ekkán rahái nái de yián dahá zar. Yiánolla bóli, ó maa ókkol, ó baf ókkol, tuáñrattún gór fise, ek femilir fise uggúa uggúa añár báiyain kurbani di félo Allar rastat. E bái íbar kurbani loiyóre añára onorá kal kiyamotor maçor mazé hoi fariyum deri. Ki kúcit tákiyum, ki ferecanit tákiyum. Zedún guná hátá goijjílam giyói de zindikit, uggúa fuar kurbani loiyóre añára beggúnoré Allaye cánti dibo hoór noní? Kuran hádisottu kúli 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 hoór noní? Alem ulama ókkole yián onorá biccác nogorór? Alem ulama ókkole hoódde yián biccác nogorór? Jihadot zaibálla honíkkattú giya gorá noforé hoódde, ezazot luwa noforé hoódde. Óte yiántu fúnilam, Bangladecór kessú kessú am pablik báiyainde Bangladecór Daktor Yunus sáfottún onumoti mager, Folostinor mazé lorai goitté zaibálla, yián dure de tolla, zai no faribó de tolla. Ítarar átinar duaror mazé, olar duaror mazé Ruáingga koumoré baijjai mari félaidde, éçe jaházot zaibálla nohór, onumoti nolor. Uçe dure de tolla onumoti magedde, lorait zaibálla. Éçe hodún moloi ókkol hoódde, honó kiyóttu ezazot luwa noforibó. Ó odin di félaiyé, Allaye odin di félaiyé, moidanor mazé lorai goríbolla, jihad goríbolla. Allaye ezazot di félaiyé hoóde, honikiyóttu ezazot luwa noforibó, no ma bafottú, no razattú, no montirittún, no honikiyóttun ezazot luwa noforibó, en hoódde. Te yaiyó, Bangladecór báiyain ó, onorá Ruáingga koumoré hótom gorí féler. Am pablik báiyain, onorá neliyóre só, onorá do, onorá modot goró. Arkanor Ruáingga koumor nojuwan ókkol onorá baijjai kédaiyóre fargarai do. Onorá fúañti aiyó, Ruáingga koumoré rasta dahái do. Yián sára honó rahái nái. Onorá yó musolman, añára yó musolman. Añáráre, añára ziyán niki nobuzír, yián onoráttu dahái diya foribó. Bangladecór am pablik ókkolore hoóidde. Mor bazi ókkol, añára Ruáingga koumoré hótom gorí féler noni. Dhoilla bo dhoilla feláin loi loiyóre. Añáráre horto dhoilla feláin loiyóre Ruáingga koumoré hótom gorér. Cinaye, Indiaye, Amerikane, tóile Bangladece yián hoitó nosaidde, onoráttu duk lagibó buli. Bout dhoilla bo dhoilla feláin loiyóre añáráre Ruáingga koumoré hótom gorér noni bazi ókkol. Onorá pablike yó sai táiba né? Onorá pablike óile sai no táikko na, Allar dórattu basito mone hoilé. Acá gorí de beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre sai de yíanolla beci beci cúkuriya. Ar montú noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar cenelore subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.